Tabukbo kha koilama phunukjak kebengnai bodolni montri okrani mwkhang. Nakar sannani nangnai hinwi sangrong salo Mandai bazaro kotor himbotokni bisingtwi selengmung phunuklaikha. Tai chobani kokbo tisakha, phiya jolilaimani, nasalaimani bwswk jora sogwino urpatilaino swngmung kasawi tongkha lukurokni bwkhaktwi. Hasteni montri okrani bwskang selengmung phunugwi mangpili sokchamanibo nukjakphikha. Nasle mungthanio TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, YTF ni working president Jiten Debbarma no khobwi TWF, YTF ni adong tangphangrokbo tongbaikha. 22 tarik May 2023, Pradesh BJP Karjokori Committee ni boithogo chorilamo hasteni borom gwnang Mukhyamantri Doctor Manik Saha bini sangothonik sommelono kok narwk thani hasteni chini tabuk bubagra borom gwnang Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurno, Maharajno, Maharaj ta hwndi hwnwi jotoni thani bo je instruction khaimani, kok rwmani, abono selengwi Mandai Tipra Motha Block Committee, tai joto oro bini branch tongmani YTF, TWF kwthalaiwi tini kaisa symbolic mo kokno protest khaiwi oro chwng rally khlaikha. Chini demand wngkha Mukhyamantri Manik Saha je kok samani, mo kokno bo withdraw ma khainai. Ebong withdraw khaiwi somogro chini Tiprabasino bo maaf sanya kai. Bubagrani sakao je bo chaya kok samani, abo sudu bubagrani saka saya, Tipra Motha songothon nahari saya, abo jotto Tiprasa, hani bwsa Tiprasa tabuk tongnai, prai 14 lokho Tiprasa rokno opoman khaima kalaio, Tiprasa rokno bo chajak yangmani kalaio, Tiprasa rokno selengmani kalaio, mo kokno bo withdraw ma khainai, withdraw khaiya sak jora, Tipra Motha tabuk se chengrok, bwskango chini tebo kwrak movement tongo. Hasteni BJP, haste hapang, hasteni sorkar naising tongthung. Aswkno, this is first time symbolic movement, tebo kwrak chini movement wngnai. Greater Tipraland twiwi ebong chini tabuk je Kokborokno Roman script bai khainani twiwi ebong village committee chongmari khlaiya, 2 bosor kai tongkha, amtwi hai kaisa pot khaiya, kaisa sorkar hasteo tongo, aborokni kok khai saya, biyang biyang ulta palta kok sawi Tiprasarokni jotoni sei bo chwngno nasirejago, abono proman rwi tongo, abono bo withdraw khainani wngthung aswkno.